Mae'r gweithwyr wedi cyrraedd y prif gylch. Y Ceffylau Gwedd fydd dan ligad craff y beirniad Mr John Etches o swydd Arby. A mae hon yn olygfa, Rob, wy'n disgwyl mlaen i weld bob blwyddyn. Mae yna rhywbeth mor osgeiddig am y Ceffylau Gwedd. I fi'n dwlu arno edrych ar y Ceffylau Gwedd. O'n i'n gobeithio bod ni'n mynd i gael golwg bach yno fe, achos fydden ni'n gweld eisiau, sy'n ni ddim wedi gweld nhw. O'n i'n siarad bwyti'r marchogaeth hynty a pwy mor traddodiadol o dde, ond beth well na hwn wrth gwrs, ag dyna beth yw llon lligad o geffyl a gwaith fyd. O'n i'n siarad bwyti'r gwaith yn mynd mewn i'r cyrru. Ond drych ar y braso fan hyn. Mae mor... mae'n wledd i'r llygad. Mae fe'n, wel, does dim geiriau fi'n enjoyo. Yn sioe bach lleol, mae'n ambell i ddosbarth a wi o hyd yn crypan drawn ag a pip, achos maen nhw'n anifeiliaid mor pert a mor tawel, ti'n gwybod, i natur, maen nhw. A ti'n mynd cael y cyfle i weld nhw mor aml, felly mae'n bryn, mae'n olygfa bryn. A ges i'r cyfle fynd lawr i ochrau, ddim yn bell o Aberteifi. A mae Gentle Giants, maen nhw yn aml yn cystadlu fan hyn gyda'r Ceffylau Gwedd. Ag o'n nhw ar fi'n mynd allan, mi'n credu, i wneud arddangosfa, ag o'n nhw'n nghanol glanhau yr harnes. Mi oedd y bras yn llenwi y llawr yn y stafell lan. Yn gloi, oedd rhyw waith da ti'n neud rhywle aros? O'n ffili aros. Na, ti'n ffili aros. Ond oedd e jyst yn tanlinellu'r holl waith sydd yn mynd i fewn i gael rhain yn barod ar gyfer y cystadlaethau ni unrhyw arddangosfeydd. Ac, wel, mewn harnes yw'r gystadleuaeth yma, a wy'n credu bod y beirniadu yn cael ei roi ar yr ymddangosiad. Yn sicr, dyna beth yw'r dosbarth, bod popeth yn lan ac yn daclus, wrth gwrs, yn ffito'r anifel yma, achos mae'r cyfrwy hyn yn holl bwysig. Mae siŵr gymaint ar y ceffyl, ac wrth gwrs, i bwrpas yw i dynnu fel cerbyd neu cart yn ei ffarm rhan fwyaf. Mae gofyn bod yr lleder yma ddim yn rwto, ddim yn achosi claf na dim byd fel yna. Ond diddorol i fi, oedd y Ceffyl Gwedd wedi cael ei fagu i ddechrau i fynd am milwr i'r ceie le oedd y war mewn mlaen, ond wrth gwrs fe ddethon nhw'n boblogaidd iawn wedyn ar ôl benni i fynd ar ffarm, ti'n bod, i wneud y gwaith caled, tynnu a torri'r ddeiar, ac wrth gwrs mae natur nhw sy'n yn bwysig ac yn beth da am y gwaith na, achos does dim lot gall hala ofar arno'r ceffylau yma rhyw ffordd. Wi braidd byth wedi gweld un o'n nhw fel cobyn Cymraeg. Maen nhw'n cymeryd popeth mewn, mae'r natur yn ei gwad nhw, maen nhw'n dawel neis. A ni'n gweld y siwrlyn, yn hynod bwysig. Feather. Feather yn y Cymraeg, Uwchben, ni'n dod lawr nawr i weld enghraifft wych o'r siwrlyn uwchben y carnau. A ni dal y mwd o'r trad ar glib, yn dyfe. Dyna beth yw un meddwl am y blewna i gyd. Mae bach o fel bandage bach rownd y coesau yna. Yn gwarchod, Odi, mae fe. Tipyn o waith cribo fyna. Ond fe fi oedd amser, wrth gwrs, oedd y Ceffylau Gwedd ddim yn boblogaidd, oedd dim pwrpas iddyn nhw. A fe fi oedd amser, bobl ddim yn magu nhw, ond fi'n bles i weid yn blynydde diwetha. Diolch i'r gymdeithas sy'n rheoli nhw ac cael ei enwau nhw bob blwyddyn. Mae'r nimerau yn tyfu yn gloi. A mae tipyn o gystadlu yn adran y Ceffylau Gwedd. Y sioe ceffyl y flwyddyn yna, yr hen sioe ceffyl y flwyddyn sy'n ar diwedd bywyd pawb ar diwedd y flwyddyn. Mae yna bencampwriaeth yn y gystadleuaeth na i gasglu pawb sydd wedi ennill yn yr sioeau trwy'r flwyddyn. A gwych gweld bod y dyfodol yn edrych yn llewyrchus i'r Ceffylau Gwedd. Achos, fel wyt ti'n gweud, mae y cystadlaethau yn rhoi ail fywyd iddyn nhw mewn gwirionedd, a hefyd
sawl arddangosfa drwy gydol y flwyddyn. Ti'n gweld nhw'n aml iawn yn ymddangos mewn gwahanol lefydd. Ond yn mwy diweddar, beth sy'n plesio fi, fel dyn marchogaeth, mae yna cystadlaethu yn dechrau ar cefn rhain. Wyt ti'n gweld ysbarthu a bobl yn, fel ni wedi gweld I llun, tymod, y Cymraeg o dan gyfrwy. Oes Mae yna ddosbarthu I gael yr Ceffylau Gwedd o dan gyfrwy. So mae'r hynna'n carlamu, dal arno I bopeth. Ydy, mae fe werth gweld. Ti di marchogaeth, Ceffyl Gwedd? Na, bydde ofan da fi, fi'n credu. A mae natur nhw'n berffaith. Yn berffaith. Fi'n siŵr bydd wedi digon saff. A'i taldra nhw hefyd, mae rhaid cofio. Rhyw ddeunaw llaw, bydde ti'n gweud? O, gallu bod, ie, lan odi. Mae nhw'n dal. Ond y dosbarth hyn, wrth gwrs, Ceffyl Gwedd. Mwy a taclus, mwy a glân yn ei gwisg. Arberniad John Etches wedi penderfynu yma. A mae riban goch mas. A John Etches gyda llaw pedwerydd cenedlaeth yn magu Ceffylau Gwedd. A bob parch I fe, cadw fynd yn y fe, gweithio bydd y teulu'n cadw fynd, ond o beth ni'n gallu gweld, Nashes Mr Tumble yw enillydd y dosbarth hyn I Barry Yates. Wedi cael ei fagu ar anifel gan G. Winter, Skayton Matthew y march a Moorfield Bell. Yn credu wedi clywed am Brydfa Moorfield, eitha enwog yn yr Ceffylau Gwedd. Ond llai amdan o'r ceffyl yw'r gystadleuaeth, wrth gwrs, fi'n siŵr bod e'n bart o fe. Y ceffyl mwyaf taclus a glân yn ei wisg yn fe. Yn ail, Casey, o'r march Ithasau Courage ac allan o'r gaseg Woodside Buttercup. Ac yn y trydydd safle, Cowes Lane Hamlet, o'r march Bickers Court Oscar a'r gaseg Churchill Beechwood Haley. Ac mae honna yn lun bendigedig. O, mae fe. Ond y natur sydd yn dalan legadu trwy'r amser, does dim symud I feddwl mae'r cylch eitha poeth, eitha electric mewn ffordd. Mae yna digon o dan yn y cylch, digon o sŵn, ac dyma'r trio nhw ddim yn symud o gwbl. Yn addfwyn iawn. Gwych gweld nhw nôl yma, unwaith eto leni. Mae John Etches gyda llaw sydd yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, di bod yn beirniadu ers 5 mlynedd ar hugen, ond dyma'r tro cynta iddo fe feirniadu fan hyn yn y Sioe Frenhinol. Fi'n deall bod e wedi beirniadu yn y Sioe Frenhinol Lloegr yn dywe. Ond fi'n siŵr bod hi'n well fan hyn. Wrth gwrs. Maen nhw'n addfwyn, maen nhw'n osgeiddig, a maen nhw'n wledd i'r llygad. A dyma chi y gorau o'r Ceffylau Gwedd. Llongyfarchiadau mowr iawn I Nashes Mr Tumble, yn berchen I Barry Yates, ac yn mynd ar wobr gynta, ac yn heiddi pob tamed o'r garden goch na.